Tikulandireni omvera athu nonse kulikonse kumwe muli kuchokera mzigawo zonse zinayi za mdziko lino. Dziwani kuti ife Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Komiti yapadera yomwe ikufufuza za ngozi ya ndege idachitika ku Chikangawa yafika kumapeto akafukufuku ake m'gawo loyamba lachisanu pa 31 July 2026. Mwazina, komiti imafuna kudziwa ngati ulendo wa Dr. Souls Cross Chilima wopita ku maliro a Alafu Kasambala anatumidwa ndi President Dr. Lazarus Chakwera kapena ayi. Kudzera mu maumboni omwe aperekedwa zikuonetsa kuti ulendowu unali monga mwakufuna kwa Chilima, pakuti boma nkuti litatuma kale munthu wina kuti akayimire President Chakwera kumalirowo. Maumboni ochokera m'maofesi onse a mtsogoleri wa dziko komanso wachiwiri wake akuonetsa kuti ulendowu unali ngati wongodzidzimukira mwakuti ndondomeko zina zidaphonyedwa. Nkhani ina yomwe inamanga nthenje mu gawo loyamba la kafukufukuyu ndiyokhudza ndondomeko yobwereka ndege ku Malawi Defense Force. Malinga ndi maumboni ochokera ku ofesi ya Vice President komanso MDF, Achilima anabwereka ndege mwakufuna kwawo osati kuti wina adawuza kuti atero. Bambo Joshua Valera adauza komiti yapaderayi kuti Achilima adachita izi pofunitsitsa kuti akwanitse kukhala nawo pamwambo wa maliro a Alafu Kasambala komanso kuonerera President Chakwera akunyamuka kupita ku Bahamas tsiku lomweli. Ngulu ya Nawambe powunika momwe Achilima anadzikira pa pressure ya mtundu wotere, tikudabwa kuti ngati ubale wawo ndi Chakwera sunali bwino, kodi sakadatha kungopita ku maliro a Alafu za ulendo wa Chakwera osazilabada? Ino monga mukudziwa nthawi zina President Peter Mutharika akumanyamuka mdziko muno popanda Vice President wake kuonerera. Kusapezeka kwa Achilima ku Kamuzu International Airport sikukadadabwitsa aliyense chifukwa ambiri ankaganiza kuti Achilima ndi Chakwera sanali pa ubale wabwino ayi. Mwa mafunso ena omwe adamanga nthenje kafukufuku ya asadayambe idali nkhani yakusakwera ndege kwa Richard Chimwendo Banda, komatu malinga ndi akuluakulu a mu ofesi ya Vice President, anthu angapo omwe ankayenera kukwera nawo ndegeyi sanakwanitse kutero chifukwa chakuti mipando ya ndegeyi inali itachotsedwamo chadzulo lake kambako kuti idanyamula maliro a Alafu Kasambala. Pachifukwa ichi malo anthu ngati Winnie Nyondo, Achimwendo ndi anthu ena sakadapezeka kamba kakuchotsedwa kwa mipandoyi. Malinga ndi mndandanda wa mayina omwe ofisi ya Vice President inatulutsa, anthu 6 kuphatikizirapo Achilima ndiwo adavomerezedwa kukwera ndege pa 10 June kuchokera ku ofisi. Ndekuti kuphatikiza ndi crew ya mapilot awiri ndi injiniya mmodzi ochokera ku Malawi Defense Force, onse analipo 9. Izi zikutsutsana kwathunthu ndi zomwe ena ankanena kuti mu ndegeyi munakweranso anthu ena adapulumuka pa ngoziyi nkuthawira m'mayiko ena. Kumbali ya nyengo ya pa 10 June 2024, pafupifupi aliyense yemwe adafunsidwa za nyengo adavomereza kuti nyengo sidali bwino ayi. Tangoganizani akuti angakhale pa bwalo la ndege la Mzuzu omwe ndegeyi inkayembekezereka kutera pankagwa mvula ya mawawa komanso padali nkhungu la nanu. Ichi nchifukwa chake oyendetsa ndegeyi adawuzidwa ndi wapatawa ya bwaloli kuti sangakwanitse kutera pa bwaloli. Mzachidziwikire chiganizo cha oyendetsa ndegeyi chidali chobwerera ku Kamuzu International Airport. Tinene zoona, mapilot
adayesetsa koma tsoka likalimba nzovuta. Popupulika m'nkhalango ya Chikangawa, mapiloti tiyesa adayesetsa kusaka njira yobwerera ku Lilongwe koma zidawavuta ndithu. Ali nkati kusakasaka njira chifukwa cha nkhungu, piloti sankapenya kutsogolo. Pachifukwa ichi phiko la ndege lidawomba mtengo ndipo zidachititsa kuti oyendetsa asoweretu luntha lowongolera ndegeyi mpaka inagwa. Awatu simaganizo athu ayi, koma zomwe lipoti la BFU lidanena komanso malinga ndi maumboni ena omwe aperekedwa kale mu gawo la kafukufuku woyambayo. Pa nkhani ya black box, anu ake a ndege IMDF adafotokoza ku komiti kuti ndegeyi inalibe black box komanso kachida kena kotchedwa ELT. Pa nkhani yoti kafukufuku osaka ndege adayimitsidwa, zadziwika kuti apolisi ndiwo adayima kaye kusaka kamba kakuti adalibe zida zokwanira. Koma asilikali ankhondo a Malawi Defense Force akuti ankapitirizabe kusaka kufikira mmawa pa 11 June 2024. Maumboni anafedwa anali wopereka chidwi mu gawo la kafukufuku woyambayo, koma mfundo zogwirika kuchokera kwa anafedwawa anali mafunso omwe namalira aliyense ku Malawi kuno amakhala nawo. Chachitika njani? Zachitika bwanji? Chifukwa chani? Zomwe kwa ine ndikuona kuti mafunso amenewa ulendo uno ayankhidwa onse maka kafukufukuyu akamalizidwa. Komatu poti anthu ena ndakatswiri pophika bodza ndipo Amalawi ambiri amakonda bodza, pakati apo ena anatchukitsa kuti bambo Abdul Rapuken adapulumuka pa ngozi ija ndipo adathawira ku Uganda. Zomvetsa chisoni kwambiri. Bambo Moses Ntakomwa adadzidzimutsa dziko lonse atayitanidwa ku komiti yofufuza ngozi, ofotokoza kuti iwo zoti ndege yapezeka ndipo anthu onse omwe anali ndege mwamwalira adadziwa pa 10 June 2024 usiku. Iwo adafotokoza kuti Lieutenant General John Nsonti Jr. retired ndiwo adawuza izi. Masambo onse a mchezo patsikuli kunali kuchemerera Nsonti kuti ameneyo ndiye wanyamula makiyi a nkhani yomwe nyengo yonse yakafukufuku anthu amenewa amafuna kumva. Malinga ndi Lieutenant General John Nsonti Jr. retired, iwo sadayankhule ngati akutsimikizira kuti wina wawauza ayi, koma kuti ankayankhula izi potengera kuti pofika usiku wa pa 10 June palibe bwalo lililonse lozungulira dziko la Malawi kapena m'Malawi momuno lomwe lidafotokoza kuti ndegeyi yatera kumeneko. Mafuta a ndege anali okwanira kuuluka kwa maola 4, zimene zinkatanthauza kuti pa nthawi ndegeyi sikadakhala kuti inakali mlengalenga. Mwa ichi iwo pokhala mzawo wa Ntakomwa adangofuna kuwakonzekeretsa pa zomwe zinali nkudza. Vuto lomwe ine ndaliona nlakuti Nsonti ngati msilikali adayankhula ndi Ntakomwa ngati akuuza msilikali mzawo. Chifukwa chani ndanena izi? Ku usilikali poyankhulana sayankhulana molambalala koma mwachindunji, posaganizira kuti kupweteka kwa chomwe akufotokozacho nkotani. Mwa ichi Nsonti kakonzekeretsedwe kawo kwa Ntakomwa kadali kosayanjana ndi msiviliyani. Mzachidziwikire zomwe ambiri amafuna kumva mkafukufuku wa m'gawo loyambayo sadamve, ndipo pa mapeto pake nkhaniyo makhala yakuti wakuti wadyetsedwa pansi
wakuti nduma mutu. Iyayi tisatero, nthawi inakalipo yonse omwe ali ndi zoti zingathandizire kufika kumapeto a nkhaniyi. Nkofunika kutero mosaganizira kumanja kapena kumanzere, koma ponena motsimikiza mtima malinga ndi mmene taonera gawo loyambali. Dzina la Dr. Lazarus Chakwera lili kutali zedi ndi nkhaniyi. Tikuyamikeni komanso kukuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati muli alendo pamudzi pano tapangani subscribe, chifukwa mukatero inu ndi ife tidzayendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino, kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.